Belai koktuma kotor hai kaba belai uanama singcha koktuma haino hai kasai phaikya mia hor thangnaio party IPFT ni toidu onchol committee ni kaisa party office sokjajakha tei flag rok jotono sokchawi khibi kalangjakha sabo soksaka sawi manya wngwi tongkha abono belai mwlang chalaijak aroni IPFT party ni adong rok belai mwlang chalaijak naitung ni borok tamo saka hai kaba bobo hai soksai kalangjakha chini mangpili o. Tini 25 November 2023 haini hai chini party office o attack ongpika flag rotum soi kalang paikha chini anukia borok sabongkha sangsai manlaya nainai bedi joto amchain takhuk tei bukso chung tongka chang naio bui tongko tong naio abo belai chini halok chaya tomung chaya tabukbo waitha mongkha chini tui party office o mari bai chini dofa motamuti chung sawi phaimani haibano chini dofa ni borok rokno chung samano naithokjakya ongwi bahai khlaio haini bagwi uansogwi naidi bwskango bwsukjak tei tamung nai chung saimaya.